saa muideks. See ei ole murma. Ei ole murma. Nii. Ma hakkan nii jukest asjad tegema. Ja. Nii, ja kui sa oled nüüd niimoodi, mis siit on tegelikkuses ainult? Panda, pööre. Ja kepid. Tahad sinna poole, kuhu tahad pöörata. Sinna paned kepi maha, toetad kepi peale, sõstad seda panda. Ja muideks juba pööratki. See on teooria praegu. Näigalt või kõikest kiimoodi.